inde bone papa haba nabanza bangire gatoya ngira ngo burira ntacari ku murango. Allo ego umeze neza nanje ni sawa inde telefone biki papa Lulu mumba group WhatsApp bayiki oya reka nibiki tugende Mama Lulu. ariko ga papa Lulu hageze aho usigaye uja mu bana bangana n'uwo wavyaye ndi nibaro twambitse no kuri kwa Mungu. Mama Lulu ariko ushaka ndakubwire gute imisi y'igisumasha yakwirandagaye mbabajwe natwe na Lulu tugiye kwambara iceye hano hano. Mama Lulu ibyo bintu aha tuzosubira guca hehe twebwe umviriza base ndakubwira ngene byagenze. Ego Jewe nariko ndarengana acaragonda urutoke agonze urutoke ndamwunguruza hewe ikigaragara nuko yari banyahana muri filime ko nanje namaze kubibona nizo mwari ko murakina rero atari hege turabiparatura none mu by'abakobwa bubu acaraza munyuma ngo ndiha ndakuri hiki erega ngo wadugije ugwama abantu nimba rabo bakaregetse nimba rabo byagenze gute babarashwa badutse ego mama mbanda isi n'ijuru mbona binkorokeye ko ifoto yawe nayo yayikuye yumva ko mwari musanzwe muzinanye ifoto yanje ku marezo sosiyo ntiyuzi mukanya haza kurunga icyo mwifotoza nije oya mama rindira ari ibindi biraje hagaragara suko kandi kira noneho amafoto nimba ari bari kumwe muri abo nyene bari muri iyo deal agaheza kamfotora wenda kubariye n'ibindi bizoje hagaragara tubibone iyo ni intango Mama Lulu s'il te plaît mugabo please ndakurahiye Imana yo mwijuru reka kuba ariko Imana ga mukama wandi Lulu yendera ni ya urashaka kurengana utavugisha abantu mva hejuru cyangwa wicare kakabura kwivyiringira karona mitsurutwe yega niwe niko ndabari ishuri ivyo bakubajije rero mbe harya wanga ko nta telefone magaye ngo sinda ibyo wirirwamo n'abandi bakobwa mwananje ndakurahiye izina eka nabe nkene kumva baswe nabaye igicibwa abanyeshuri twigana kubwiwawe ahubwo nyabura nkene kuva ngamwe ino nzu amanitsi we nigiri ubona